Maru a patang kganya ya mmonahatsi ke afe? Jwale mabapi le mantswe ya Kreste hore mora motho o tla tla ka letse maru a le hodimo, Bahaola o re ka lentswe maru ho bolelwa dintho tse ding kgahlanong le mekgwa le ditakatso tsa batho. Jwale ka ha ho hlahisitswe temaneng ena e qotsitsweng e reng hangata ha moapostola a tla ho lona ka tseo meya lona e sa di rateng, le kokomoha ka boikgohomoso, le mo qosa ka hore ke ga leshano, ebile le bolaya ba bang. Maru ana a bolela ka moelelo o mong ho tlosa tshebetso melaong e itseng, ho kwala mengwaha kgolo e fetileng, ho fedisa ditlwaelo le meetlo e sa ntseng e sebetsa setjhabeng, ho phahamisa badumedi ba sa rutehang hodima bahanyetsi ba ba rutehi. Ka moelelo o mong a bolela ho hlaha ha botle bono bo sa shweng mmonahatsi ka setshwantsho sa motho ya shwang, a nang le mefokolo ya botho jwalo ka ha a ja le ho nwa, bofuma le maruo, tlotla le thoako, ho robala le ho tsoha, le dintho tse jwalo tse jalang kgwao dikelellong tsa batho, mme tse ba etsang hore ba mo furalle. Masira ana a mofutafuta ke moelelo wa selotho sa maru. Mmonahatsi e motjha o tisa dithuto tse ntjha tsa Modimo. Ba neng ba thakgisi Jesu Kreste ba ne ba mo qosa ka hore o fetola dithuto tsa moshe tse reng, mme jwale lona ba Israele mamelang melao le ditaelo tseo ke le rutang tsona hore le tle le etse ka tsona, le tle le phele, mme le kene le ruwe lefatshe leo Jehova Modimo wa bontata lona a le neang lona. Le keke la eketsa ka letho hodima lentswe leo ke le laelang lona, la fokotsa le tlampe le boloke taelo tsa Jehova Modimo wa lona tseo ke le laelang tsona. Mmonahatsi e motjha o tlisa dithuto tse ntjha tsa Modimo. Ba neng ba thakgisitse Jesu Kreste ba ne ba mo qosa hore o fetola dithuto tsa moshe tse reng, mme jwale lona ba Israele mamelang melao le ditaelo tseo ke le rutang tsona hore le tle le etse ka tsona, le tle le phele, mme le kene, mme le ruwe lefatshe leo Jehova Modimo wa bontata lona a le neang lona. Le keke la eketsa ka letho hodima lentswe leo ke le laelang lona, hape le keke la fokotsa le tlampe le boloke ditaelo tsa Jehova Modimo wa lona tseo ke le laelang tsona. Ba hanang ho amohela Bahaola le bona ba itshwarella mantsweng a reng lehodimo le lefatshe di tla feta, empa dipolelo tsa ka di ke tsa feta, hobane Modimo o mong fela, le mmuelli mahareng a Modimo le batho o mong, e leng Jesu Kreste. Ke pakela e mong le e mong ya utlwang dipolelo tsa boprofeta ba buka ena hore ha motho a ka di eketsa, Modimo o tla ekeletsa hodima hae dikotsi tse ngodilweng bukeng ena, mme ka re ha e mong a ka tlosa ho hong dipolelong tsa boprofeta ba buka ena, Modimo o tla tlosa kabelo ya hae sefateng sa bophelo le motseng o halalelang le dinthong tse ngodilweng bukeng ena. Bahaola o hlalosa hore ke botoloki ba ditemana tsa mofuta ona nang bo etsang hore badumedi ba ditshenolo tsa Modimo tse tlileng pele ba hanyetse mmonahatsi wa nako ya bona ha tla ka tshenolo ya Modimo e ntjha. Bahanyetsi ba sitwa ho hlalohanya hore Modimo o thibetse batho fela ho eketsa kapa ho fetola lentswe la hae, empa ha thibela ba bonahatsi ba hae ho tlisa dithuto tsa hae. Mmonahatsi wa Modimo wa kajeno o tlile ka lebitso le letjha, ya nang le ditsebe a utlwe seo moya o se bolellang dikereke. Ya hlolang ke tla mo fa ho ja manna a patilweng, ke be ke mo fele le jwele le sweu le ho ngodileng ho lona lebitso le letjha le sa tsejweng ke motho, ha e se ke ya le amohelang. Ya hlolang ke tla mo etsa tshiya tempeleng ya Modimo wa ka, mme ha a sa tla hlola a etswa teng, mme ke tla ngola hodima hae lebitso la Modimo wa ka, lebitso la motse wa Modimo wa ka, e leng Jerusalema e motjha ya theohang lehodimo ho Modimo wa ka, le lebitso la ka le letjha. Hlokomelang e se re lebitso le itseng la le thibela ho eo e leng monga mabitso ohle, kapa lentswe le itseng la le kwalla thoko ho kgopolo ena ya Modimo,
mohlodi ona wa bohlale hara lona. Re telehelang ho Modimo mme le batla tshireletso ya hae. O ho lona mmoka wa baruti hape le se iketse le sira pakeng tsa ka le dipupuwa tsa ka. Ke ka mokgwa ona morena lona a le hlokomedisitseng hape a le laelang ho ba le toka e se re mesebetsi ya lona ya tswala le fela mme la se ke la elellwa bothata ba lona. Na ya latolang tumelo e a ka tseba jwang ho buella tumelo efe tlholehong yohle? Tjhe, ka ena eo e leng moetsi wa mahodimo empa batho ba kwaletswe ka hara masira. Lebitso lena le letjha le leholohadi ka ho fetisisa ke Bahaolang, le bolelang kganya ya Modimo. Tsohang motshepuwa wa mengwaha yohle, Bahaola o tlile. Tsohang, Kreste o kgutlile ka kganya ya Modimo. Tsohang, letsatsi la kahlolo le fihlile. Tsohang, re aheng mmuso wa Modimo lefatsheng. Tsohang, mabitla a bulehile. Tsohang, terompeta e llile.